Manaqib Al-Mukarram Al-Habib Ahmad bin Alawi Al-Haddad, Habib Kuncong. Singkat sejarah, Habib Ahmad bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu adalah seorang yang memiliki khariqul adah, yaitu di luar kebiasaan manusia umumnya, atau disebut dengan bahasa kewalian majazub, atau disebut dengan ahli darakah. Maksudnya di saat orang dalam kesulitan dan sangat memerlukan bantuan, maka beliau muncul dengan tiba-tiba. Beliau lahir di Qurfa, Tarim, Hadramaut pada tanggal 26 Sya'ban 1254 Hijriah atau bertepatan dengan tanggal 14 November 1838 Miladiyah. Dan beliau belajar kepada ayahanda beliau sendiri Al-Habib Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, dan belajar pula kepada Al-Habib Ali bin Husain Al-Haddar, Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah Al-Habsyi, dan kepada Al-Habib Keramat Empang Bogor Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Dikala beliau dewasa, beliau didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akhirnya beliau ziarah ke Madinah. Selanjutnya dalam bisyarah beliau disuruh ke Jawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau hijrah ke penjuru negeri di dunia, di antaranya negeri Belanda, Malaysia, Singapura, dan beberapa negeri di Indonesia, di antaranya Sulawesi dan Kepulauan Jawa. Dan ada kisah di negeri Belanda, pada suatu hari seorang anak bangsawan Belanda ditimpuk kepalanya oleh sahibul maqam Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu hingga bocor dan mengeluarkan darah yang banyak hingga membuat sang ayah marah, sedangkan sahibul maqam bertujuan baik untuk menyelamatkan anak itu dari bala. Tetapi ayah dari anak itu tidak menerimanya dan meminta ganti rugi. Kemudian sahibul maqam mengusap kepala anak itu kembali menjadi sedia kala lagi. Setelah itu hujan turun sangat deras dan mengeluarkan petir sehingga mengenai anak itu dan menyebabkan anak itu meninggal. Dan menyesallah sang ayah. Itulah kasih sayang dan perhatian sahibul maqam kepada manusia. Dan masih banyak lagi kisah karamah sahibul maqam dan lain-lain lagi. Kenapa beliau mendapat gelar Habib Kuncung? Karena beliau memakai kopiah seperti bangsawan dan Bugis, yaitu berbentuk kuncung. Waktu itu kerajaan Bugis menggelari kopiah itu karena mempunyai karamah yang besar yang di kalangan bangsawan Bugis. Dalam suatu cerita yang didapat dari Al-Habib Husain bin Abdullah bin Muhsin Al-Attas, beliau menuju ke Lombok, kemudian menikah dan memiliki seorang anak. Di dalam satu riwayat di Bogor, ketika beliau menziarahi guru beliau Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, dikala itu Al-Habib Abdullah bin Muhsin sedang sarapan pagi, tiba-tiba Habib yang berkarismatik tinggi yang bermaqam mulia ini tersenyum. Lalu ditanya oleh murid beliau Al-Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, ada apa di kau tersenyum wahai guruku yang mulia? Lihatlah ya Alwi, itu Ahmad sedang menari-nari, seru beliau. Habib Alwi pun melihatnya seraya beliau pun tersenyum. Apakah kau lihat ya Alwi? Seru Habib Keramat. Apa wahai guruku? Tanya Habib Alwi. Beliau menjawab, ya Alwi, itu Habib Ahmad menari-nari dengan bidadari. Kecintaan Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, Habib Kuncong bagai ayah dan anaknya, sehingga dimanapun ada Habib Abdullah bin Muhsin, pasti di situ ada Habib Ahmad. Suatu hari di Masjid Empang Bogor, seorang marbot masjid melihat seseorang yang berpakaian tidak semestinya, tidak rapi, sedang meniup suling di dalam masjid. Kemudian dia mengadukan hal tersebut kepada Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Kemudian Habib Abdullah menghampiri beliau
ke masjid. Setelah beliau melihatnya, ternyata yang bermain suling itu adalah Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Akhirnya sang marbot dijelaskan arti dari suara suling yang ditiupkan oleh Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, yaitu kalimat La ilaha illallah. Karena itulah Al-Habib Abdullah bin Muhsin mengerti tentang bilhal karamah Al-Habib Ahmad, tentang perihal karamah Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, karena beliau mempunyai ikatan yang sangat erat antara guru dan murid. Sewaktu ketika Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu datang ke Masjid Empang Bogor, beliau melihat Habib Abdullah bin Muhsin Al-Atas sedang mengajar murid-muridnya. Kemudian beliau bertanya tentang Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Kemudian Habib Abdullah menyuruh Habib Ahmad untuk mengikuti pengajian beliau, tetapi Habib Ahmad ingin bertemu Habib Alwi, dan akhirnya beliau pergi ke rumah Habib Alwi dan bertemu dengan Habib Alwi, yang kemudian beliau menguji tentang kesabaran Habib Alwi, tetapi Habib Alwi tidak merasa keberatan dengan ujian dari beliau. Ujian pertama, Habib Ahmad datang ke rumah Habib Alwi meminta 1 karung beras. Setelah mendapatkannya, beliau pulang dan kembali lagi. Beliau mengetuk kembali ke rumahnya Habib Alwi dan meminta uang, dan hingga ketiga kalinya tetap Habib Alwi menyambutnya dengan senang dan tidak merasa marah. Akhir-akhir masa sebelum wafatnya Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu anhu, tak habis-habisnya beliau menyenangi hati seorang gurunya. Sesampainya beliau ditinggal oleh guru kesayangannya, yang akhirnya beliau kembali ke Jakarta dan tinggal dengan saudaranya yang bertempat di kebun coklat Kampung Melayu yang bernama Habbabah Maryam binti Ali Al-Haddad. Dia juga seorang waliyah dan akhirnya dirawat dengan penuh rasa kasih sayang, dan pada tahun 1345 Hijriah, tanggal 29 Sya'ban, sekitar tahun 1926 Miladiyah, pada usia 93 tahun, beliau Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad kembali ke rahmatullah. Jenazahnya dibawa dari kebun coklat di kediaman saudara beliau Hababah Maryam binti Ali Al-Haddad. Ribuan jemaah yang membawa jenazah beliau dan disolatkan di Masjid Jami' At-Taubah dan diimami oleh Al-Habib Thaha bin Ja'far Al-Haddad. Waktu itu liang lahatnya sudah digali di makam Habib Thaha bin Ja'far setelah disolatkan, namun jenazahnya tidak terangkat oleh 10 orang. Akhirnya setelah Habib Thaha sholat sunnah bisyarah, ternyata sahibul maqam ingin dimakamkan di pemakaman keluarga Habib Abdullah bin Ja'far Al-Haddad yang bersebelahan dengan Masjid Jami' At-Taubah. Dikarenakan di waktu beliau lagi sakit-sakitan, beliau pernah berpesan kepada Habib Muhammad bin Abdullah bin Ja'far Al-Haddad untuk dibuatkan rumah yang kecil. Disitulah artinya beliau ingin dimakamkan di pemakaman keluarga Habib Abdullah bin Ja'far Al-Haddad. Kemudian jenazah beliau terangkat dengan mudah lalu dimakamkan atau dikubur di pemakaman keluarga Al-Habib Abdullah bin Ja'far Al-Haddad, Kalibata, Jakarta Selatan. Dan hari Minggu sebelum akhir Kamis bulan Rabiul Awal, Kuitang, diadakan Maulid Agung di pemakaman beliau ba'da asar. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun." Artinya, ingatlah sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak ada rasa kekhawatiran atas mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Quran surah Yunus ayat 62.